ចាគ្រឿងផ្សំរួមមានត្រីកំប៉ុងស្រស់ចំនួន1គីឡូអំបិល10ស្លាបព្រាបាយទឹកសម្រាប់លាងត្រីទឹកត្រាំចំនួន1លីត្រទឹកចំហុយចំនួន2លីត្រប្រេងឆា6ស្លាបព្រាបាយ ចានេះគឺជាត្រីកំប៉ុងតូចៗដែលអ្នកខ្ញុំទិញពីផ្សារគ្រឿងសមុទ្រជប៉ុណានៅមាត់សមុទ្រជប៉ុន ចាអញ្ចឹងខ្ញុំវះ វា 1 បងប្អូនថាប្រសិនបើបងប្អូនចង់វះវាបងប្អូនអាចវះនៅត្រង់កវាទាញសកៃចេញនឹងដកអាចវាចេញមកចាប៉ុន្តែតើតើនៅត្រីចំហុយត្រីកំងនោះភាគច្រើនគឺគេអត់វះទេគេទុកទាំងអាចវានៅក្នុងពោះនឹងតែម្ដងអញ្ចឹងអាចដតៃទៀតគឺខ្ញុំអត់វះទេខ្ញុំមិនដកអាចវាអញ្ចឹងខ្ញុំគ្រាន់តែបង្ហាញតែប៉ុណ្ណោះហើយបងប្អូនកុំភ្លេចលាងវាឲ្យច្រើនទឹករហូតដល់ទឹកថ្លាឆ្វង់ ដើម្បីបំបត្តិភាពឆ្អាបរបស់ត្រីហើយលាងរុះវាស្អាតព្រោះត្រីសកាវាវាអត់មានសកាមែនប៉ុន្តែស្បែកវាយើងលាងឲ្យស្អាតមកហើយត្រាំវាជាមួយនឹងទឹកម៉ាលីតអំបិល5ស្លាបព្រាបាយកូវាអំបិលរលាយអំបិលហ្នឹងគឺអំបិលគ្រោះត្រាំវារយៈពេល2ម៉ោងទៅ3ម៉ោងខ្ញុំនៅជប៉ុនត្រាំ3ម៉ោងបងប្អូននៅខ្មែរប្រទេសកណ្ដាលត្រាំតែ2ម៉ោងអីបានហើយតែត្រាំយូរពេកខ្លាចវាស្អុយត្រីហើយលាង បាច់លៀងទៀតទេត្រង់វាចេញមកចាត្រង់ពីម៉ោងហើយត្រង់វាចេញមកទុកវាស្រស់ទឹកព្រោះយើងចង់ឲ្យមានជាតិអំបិលប្រៃនឹងជាប់នឹងត្រីហ្នឹងហើយដាំឆ្នាំងមួយដាក់ទឹក 2 លីត្រនិងអំបិល5ស្លាបព្រាបាយទៀតអំបិលហ្នឹងគឺអំបិលគ្រោះហាមប្រាំអំបិលអ៊ីយ៉ូតចាហើយបន្ទាប់មកបងប្អូនបើមានកណាត់ឬក៏មានកដាស់អីដាក់ទ្រាប់ពីក្រោមមកចាទ្រាប់ពីលើធ្នើឬធ្នើក្នុងឆ្នាំងចំហុយហ្នឹង ខ្ញុំប្រើกระดาษแบคทิ้งเพปเปอร์กระดาษสําหรับดดนมนั่นคือខ្ញុំបត់វាជារៀងស្រួចទៅហើយបន្ទាប់មកខ្ញុំកាត់វាឲ្យចេញជាប្រហោងតូចតូចហើយខ្ញុំដាក់វាទ្រាប់នៅលើឆ្នាំងនឹងឯងចាហើយបិទគម្របវាបើកភ្លើងខ្លាំងដាំទឹកឲ្យពុះសិនឥឡូវពេលដែលទឹកពុះចាគឺខ្ញុំបន្ថយភ្លើងមកភ្លើងกระดาษវិញហើយបន្ទាប់មកខ្ញុំដាក់ត្រីចូលចា ទឹកពុះហើយខ្ញុំដាក់ត្រីចូលតែតើនឹងការតម្រៀបត្រីហ្នឹងគឺបងប្អូនតម្រៀបឲ្យស្អាតកុំដាក់វាកោច្រើនជាន់ពេកចាកោធំពីរជាន់ឲ្យបានហើយពីព្រោះបើយើងកោច្រើនជាន់ពេកអាកម្ដៅចេញពីទឹកពីក្រោមមកវាជះអត់ទៅដល់ខាងលើអញ្ចឹងទៅវាធ្វើឲ្យត្រីហ្នឹងវាក្តៅអត់ស្មើគ្នាល្អអញ្ចឹងបងប្អូនដាក់វាធ្វើមិនអោយវាអាចមានខ្យល់ផ្លែង ចំហាយទឹកអាចជះពីក្រោមមកឡើងមកជាន់ខាងលើបានដែរនិយាយទៅបើឆ្នាំងបងប្អូនធំមិនបាច់ដាក់ត្រៀបជាន់ពីលើគ្នាក៏បានដែរហើយកុំភ្លេចបិទគម្របប៉ុន្តែនៅចន្លោះគម្របហ្នឹងបងប្អូនដាក់ចង្កឹះឬមួយក៏វែកអីវែងមួយទៅដើម្បីឲ្យចំហាយទឹកហ្នឹងពេលដែលទឹកពុះហ្នឹងវាហោះចេញវាហើរចេញតាមប្រហោងគម្របឆ្នាំងហ្នឹងហើយខ្ញុំចំហុយរយៈពេល 10 នាទីដែលប្រើភ្លើងកដាលចាភ្លើងអត់ក្តៅខ្លាំងអត់ខ្សោយខ្លាំង 10 នាទីកន្លងផុតទៅបើកម្រោបភ្លៀមហើយដកត្រីនឹងគឺចេញភ្លៀមពីឆ្នាំងនឹងពីពូឆ្នាំងនឹងវានៅតែក្តៅអញ្ចឹងគឺធ្វើឲ្យត្រីយើងនឹងកាន់តែប្រេះអញ្ចឹងលើកវាភ្លៀមយកទៅដាក់នៅលើកញ្ច្រែងអីមួយទៅឲ្យរៀបត្រីនឹងឲ្យស្រួលហើយបក់ផ្លិតវាបើសិនបងប្អូនចំហុយច្រើនឬក៏ខ្ជិលបក់ផ្លិតអាចដាក់កង្ហារបាញ់ខ្យល់ត្រជាក់នឹងចូលតែម្ដងក៏បានដែរ ដើម្បីបញ្ចុះកម្ដៅរបស់ត្រីបើក្តៅទៀតហ្នឹងអត់ល្អទេត្រីហ្នឹងគឺវាត្រូវការឲ្យឆាប់ត្រជាក់ចាហើយត្រីខ្ញុំដល់សោះត្រីខ្ញុំតូចតូចហើយខ្ញុំប្រើភ្លើងកម្ដៅមធ្យមកម្ដៅកណ្ដាលហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យត្រីខ្ញុំនឹងវាប្រេះអញ្ចឹងបងប្អូនបើត្រីតូចតូចដូចខ្ញុំអញ្ចឹងបងប្អូនគួរតែប្រើភ្លើងខ្សោយជាងខ្ញុំអានេះតាមយោបល់របស់ខ្ញុំហើយត្រីហ្នឹងគឺ
vì tự chịa hơi lâu nó cứ khi chia này bong bồn mờ chà phù mai dưỡng trai chấm hôi nó cứ dùng chiên chứng là bẹ vì xuôi bay nhé nhằm tới ngang chứng đặt tia tới đặt hình cha bay là phía bay nâng tới hai tia nâng phá tia non stick pan chà hai bong bồn bật cầm rô cầm áo khăn việc tu hút tiệt phải lạ mục phải lạ mọt dương á chà vậy tớ pe để vì hiện có hôm mà khang ấy bong phaon tớ lọp vì mà khang thì tớ bị prua cô bẩm nó này ca chiến nó cứ đầm bầy trời nó bị tranh chia lần ngồi hay đầm bầy bay nó bị kềm phong tại bẩm nó tam bất trời nó cứ bị ăn hay mà đau ngay cha à lời nó pe để vì prai po có hôm tớ song khang hỡi bong phaon cứ giờ à luo vì đã chan bàn hời chấm nó vì xe rồi bắt trai chấm hồi để khiêm phơi ní cứ vì ăn miếng lần chả hai trai nó cứ sạch nó cứ vì răng là o vì răng là o nó cứ ba này thai chấm phơi nó tao có buồn này vì ăn tốn hay vì ăn miếng chiêm chuộm nó càng không sạch trai á chà vậy tới trai khiêm ní cứ ruột chết sáp nhom trong bạch chía có buồn mà nhom prà bẩn nó pram sập bì bái pe tram pram bẩn kru ham pram bẩn yột nhom dẹp đó ham đó tiệt rum bẩn yột nó cứ bị sạt bẩn kru nó cứ bị trai chả và bong pha on cho chợ ruột chết trai cứ ăn đạn đập sập bì bái tram cho mùi nó tật mà lít của bạn đây hay pe chấm hói đạn bẩn thêm của bạn đây sẽ chợ bong pha on nó lắc chấm hay ở bong pha on mới cứ sạt về rừng chăng á chả cứ ban này tha trai chấm hói nó cứ dưng thơ trâu của buồn này chà anh ấy cứ để khi ông ăn toàn chiên này khi ông hay cứ sạch về rừng chăng bong pha ôn á hay bị ăn chả về bong pha ôn bật trăm dẹp về clay về nhá cứ chiết chả nó chuột là trầy hay trầy sầm khăn á trầy sờ bật tơ sầm mốt tinh bị sầm mốt mà lo chà bị sờ trong việc chả về bà bong pha ôn tinh trầy đại kê class A tròn ngày hỏi trầy cả mỏng nó vô mà thôi trầy hỏi về ai phải show này chả đây vì thuốc chiết cứ ăn chăng nhỉ hai về để tự chia ó trầy nắng cứ bị sao dương chiên hay sao chẳng dương để sa tục không tu được cọ lại cọ chả ban là hỗ đo bày khải vận tác đã nó không thóng hơi độ cho với tranh tích tớ hay bật muột thóng nó ở chật chả hay vô tự đặt và cọ không tu cọ hay bây dương thử ca chiên lực cao xua lên á bong pha ôn khi em nằm phải hai cái là biệp chiên lực cao cha cứ bây nhâm thử ca chiên đọ à cọ răng gặp bự nó chanh mà bao máu hay đam tia tia nó cứ nan stick pan đấy đã phèn cha chấm nuôn bay sập phía bái cho tới hai bao phơi cầm đau mà súng cha bây đặt tia nó cả đau phèn cả đau hay đã thấy từng răng gặp bự nó trôi được nó tia dương chà chẳng bạch trâu cả ai trai nó lì cho cõi thế cứ dương chiên tàng trai nâng nâu cọ thèm đầu mong phá ôn khơi như bình nâu cọ xó chà hai đồng bay ở vì chạp vì rồi lì vì bay vì là lúc vì sẽ ăn chọc này chẳng đồng bay ở vì là bay chanh cái này chà dương thật vật cầm rộp kìa đồng bay ở tiếng nó vì hấp vì miền chiết cẩm đáo vì miền chiết sầm nám hai trai nó cứ viên là bảy chân kia ai hai prau phơi cẩm đáo mà xôm là hồn chả prú bảy dương phải nhập bậc phơi cẩm đáo khang phê chứ vì thôi khao sạch trai nhưng vì ắt ngôi và từ thùng khăn chiêm bình chả à lâu nó dương bao cẩm rộp hai khơi viên là bảy chân kia hai dương ai prai vì bán là phê đá viên nó hòm prường prường chả đôi nhung chuẩn riệp tăng bị đau chân cứ dương chiên ấy cứ đầm bay ao vịt bay vịt ruồi hay đầm bay ở khơi quá xa tại bản nông hay vì miền khăn chồi phò chả chấm po bong po ôn phát có cho chặt nhám ai trầy nắng chẳng nhâm lực ao dụng bó cứ sông cùng nhám ai trầy pro trầy nắng về khác về xí sải chẳng vì ai về để dương nhám ai trầy cứ việc pull chẳng dương nhám tại sao ba này hay trai nó sụp máy cứ miên thể của tôi lương thể anh chẳng á ngành trai của tôi răng của ban đây chào ông con bong bong thằng ông này đã ban tam đan test làm video này tăng phải đam ra hồ đã chào bà bong bong chơi trận ở video này complete chơi like nâng subscribe YouTube channel và bạn nên không bỏ na không thắc
នឹងជួបបងប្អូនជាថ្មីម្ដងទៀតនៅវីដេអូក្រោយៗរបស់ខ្ញុំសូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាយបាយ